ready. Do miya sarikno jokhon commission declare ni signature rikha, aphuru no ang khobor mankha, ebong Tipra Motha chwng prostut, tabuk 28 bisingo, tini 26 bwle na, 28 bisingo Maharaj bo sok phainai, chwng achugwi salai candidate rokbo chwng thik ma khlainai, ebong ogrim kuno kok chwng sai maya, chwng joto bai salaiwi no ma agoknai, ebong chwng jonosadharon no bo chini mothani sob level bwrwi sikla, Tipra Mothani sob level borokno chwng ma koyo, maximum borokni tong hinmani, borokni je patient tongmani, maximum patient bai chwng agoknai, kuno jaga gondogol wngya twi jotono chwng koyo, ebong press media, print, jotono bo chwng ma koyo je positive mane abono abo awai wngthung, ebong chwng tabuk thangwi Agartala thangwi Khumulwng phaiwi khana 27 aro tongo, tamni hwnmani Telamura district ni Sonmilon Duski o tongo, khana bo manjaknai. Hai kheno tabuk daily daily chini jaga jaga program tongo, borok manjaknai, ebong khub sombhob jonosadharon jebabe chwngno sohojogita khlaio, abo chwngbo asa khlaio, taklai Tripura o kaisa situation change ni lamao chwng himlai tongo. Thank you, hambai.